takalisa patikupasirani mene zilili kuphalombe kwa DA akaduya lero pamene Vice President wapita kukawayendera anthuwa lero pa 28 July. Taonera mwapo mene kumuyendera patakali pano.
Tawino wajiwiri wasogolero wa ziko lino tukusangala chifukwa cha wachiwiri kwa msogolero wa ziko lino Dr. Michael Bizu Igihusi ali pamalo pano mosogozedwa ndi Paramount Chief Kaduya amene ali ndi mafumu onse pamalo pano. Pa nthawi ino tifuna tiyambe programu yathu. Tiyeni tikhale mwabata pali akuluakulu pano, tiyeni tikhale mwabata. Nthawi ino tipemphe Pastor Chipangwi kuti atisegulire ndi pemphero. Pastor Chipangwi bwerani mwawe muno mutisegulire ndi pemphero. Dr. Michael Bizu anafika ku Palombe. Mukhale